kokborok se nana lamsao tini 7 tarik 7 mas 2023 ni norokno goti tai house number 1 no norok puila ni simi puithak jora nai tongdi video no skip ta khaidi hingkai puila norokno rinai normal goti puila normal goti rinai normal goti wngkha ta tini ni salo norok thangui mano 01 10 তারপরে 89 তারপরে 42 তারপরে 54 তারপরে 14 41 13 31 তারপরে 08 72 40 46 64 19 07 70 hingke normal goti o norok abono thangui norok joti thangna muchukhe o goti no thangui mano 5 tiya khe hingke oron bisingo je common wngkha de norok tini ni bagui obo common omo bo common hingke 0770 abo tini ni tarik si norok thangna hingke bo thangui mano hingke abono karoi bo 72 bo common hingke norok nai tongdi hingke 08 bo common 07 bo common tei o bo common hingke norok nongoi mankha na je common ang norokno rimani hingke tei o bo common tongo hingke obo common 1331 obo common hingke norok chajakha hingke play khlai di chajak norok play ta khlai di hingke tabuk rinai norokno hit guti norok chajak khe play khai di chajak yakhe ta play ta khai di norokno ang thangni samaya just norokno kaisa bo guti thangna muchukhe thangni hini ready masi hingke 89 43 45 83 79 53 তারপরে 39 49 00 31 96 hingke o bisingo norok ni common wngkha de tini salo 00 common tongo 31 bo common tongo hingke 43 common 79 common তারপরে 89 bo common hingke 39 bo common hingke norok abono chajakha hingke abono bo play khai di norok 5 taka yakhe 10 ta yakhe norok tini sala play khlai di hingke norok no guti rikha norok guti bangjakha hingke play ta khai di guti nai norok play khai oro double guti bo tongo amoni bagui guti bang hingke tini ni special guti wngkha de mia bo second round no norok no success khairojak chwng kisa nai nailaihnai nari mia 6 tarik ni norok no je guti rimani nari 81 extra norok no rimani second round no success wngui thangka chini hingke aboni pore haino hai rijak nari hit guti o norok no 81 rijak obo success wngui thangka hingke aboni pore haino hai tei kaisa rijak norok no abo bo success wngka hingke abo nari 81 house khagui rimani hingke omo hai ke norok daily no success nana tongkha hingke video no puila ni simi paithak jora nai di tei share khlai di tei subscribe khlai di hingke chini norok no ang sabrom no norok no guti riui tongo hingke norok guti o norok sal waisa waini success wngya phano tei bar baki daily success wngnai chwng kwbang rang no tamasodi single guti norok no bo riui tongo normal hingke norok jodi single guti thwngnai rok khe loss wngnai ar pura thangka hingke lav wngnai tamoni bai hingke obo wngkha de kaisa khela juar khela no aboni bagui norok chukluk ta wngdi kisa kaini thwngdi kisa no nadi hingke special guti o norok thangui mannai 25 30 15 17
170 ni common tongo 15 common tongo okay 25 bo common tongo okay 08 guti kintu double tongo 61 26 97 98 59 85 95 19 10 82 50 21 11 46 06 43 18 Engkai naro obono bo saja kangkai play khaidi 10 tiya khe saja yakhe play ta khaidi aroni guti naidi nong no ready jak hana rok guti kisa bangnai kintu success le mannai boini channel haya engkai norok saja kangkai play khlai ladi engkai abono pore haina nong no riwano norok thangna musakhe thangdi only 4 ta number 4 number abo wngkhate norok single guti ni bisingo no klaio engkai norok thangna musukha abono single guti ni bisingo norok thangmani 15 25 30 17 engkai norok sajak kangkai abono 4 ta number no norok play khlai di 20 tiya khai pan norok play khlai mano tamoni hingkhe abo single guti hinjago single guti to norok no rilia haipan 4 ta number ririkha norok sajak kangkai play khlai mano hingkai tabuk norok no hai house tongkho hingkai house thangna musuknai rok hingkai bo house thangui mano ar jodi house thangna musukya rok hingkhe house ta thangdi hingkhe norok no oboni swkang extra guti rinai tini ni extra guti wngkhate 77 07 17 71 01 11 Awan sajak kangkai 6 ta number 5 tiya khe norok 30 tiya play khlai mano saja yakhe play ta khaidi o guti joto a bisingo tongo tamoni hingkhe omo khe extra voltage norok no aroni bisingo je common number abo norok no kari rimani si norok sajak kangkai play khlai di hingkai oroni bisingo success manthotok wngjago tini ni salo hingkhe norok kwtal wngui nai tongnai rok please channel no subscribe khai ridi tai notification manna bagui bell icon bo click khai ridi hingkhe sabrum no omo hai keno ani channel o success rui tongo norok no hingkai norok sajai tongkha hingkai video no bo share khaina tapukdi hingkhe tini ni house wngkhate norok house bo naidi house nai no norok thangdi bo guti no thangnai thangya abo bono norok no nai norok thangmano tini ni house wngkhate 1 house fainani chance tongo tai 0 house fainani chance tongo tai 7 house fainani chance tongo o tinta house no norok no ready kha norok obono no sajak kangkai play khlai di 5 tiya khe hingkai tini ni bagui norok bai song nongkha malayano tai next video o.